Mcotshwa lapha emuva uvezile ukuthi njoba ama sessions ewa-recorda, umshini wakhe la uyakwazi ukuxhumana ne mic for a recording, amen. So it's like kusho ukuthi ngikhuluma ku recording nje basically, amen bazalwane. Sengenzela ukuthi ni understand, ningadideki ukuthi awu, umgcotshwa kuhamba kahle nje laphana, kwenzakalani? Glory to God. So ke bazalwane, ngizokhumbula last week ngaveza ukuthi sizoke sikhumbuzane, amen bazalwane, futhi sivuselelane, amen bazalwane, ngani? Ngendaba yomnikelo, i-offering, haleluya, i-offering endlini yenkosi, praise God. And bazalwane, yabona, you will note ukuthi when it comes to offering, kuningi okukhona and maningi mhlawumbe ama teachings akhona, and as a result I do believe ukuthi it's important ukuthi sithole i clear direction, amen bazalwane, ukuthi exactly what is it that we get from izwi likaNkulunkulu, praise the Lord. And now ngifisa ukuthi sikhumbule futhi bazalwane ukuthi we are speaking la with new creatures, futhi futhi offering when it comes to the new creature, isidalwa esisha, haleluya. Futhi kuthina njengoba silamukelile ivangeli, samamukela uJesu Kristu wayinkosi nomsindisi wokuphila kwethu, haleluya, and esesinqobele izono zethu zonke, sakwazi ukuthi siphile in his finished works. What is expected of us when it comes to offering? Now ukuze sibe ne direction e right, e clear nephelele, we need to understand first and foremost ukuthi izwi likaNkulunkulu liyiqiniso, amen bazalwane. Angithi siyakwazi lokho bazalwane, izwi likaNkulunkulu liyiqiniso, angithi? It's important ukuthi kuqale kwambuleke kucace lokho kuwena zimntwana kaNkulunkulu ukuthi izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. And then uma ngabe sekwambulekile ukuthi izwi likaNkulunkulu liyiqiniso, uphinde futhi wena ulikholwe lelo qiniso, haleluya, cause kukhona ukuthi wazi ukuthi izwi likaNkulunkulu liyiqiniso, kodwa uthola ukuthi awukholwa, awulikholwa leli qiniso eliyizwi laNkulunkulu, kodwa uyazi ukuthi liyiqiniso, amen bazalwane. Now njengoba ngikhuluma kanje, ngikhuluma based on what? Ngikhuluma based ekutheni bazalwane, uma ngabe ulikholwa leli qiniso, akwazi ukuthi kuhlukaniseke ukukholwa kwakho nani? Nokwenza kwakho, haleluya. So ukwenza kwakho kuba ubufakazi bokukholwa kwakho, haleluya. So what you do ikona kanye okucacisa ukuthi yini wena oyikholwayo, amen bazalwane. Now khona umngozi bokuthi umntwana kaNkulunkulu uzinikele enkosini, ngoba phela understand ukuthi ukwamukela uJesu Kristu ukuthi abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho kusho ukwamukela izwi likaNkulunkulu, amen bazalwane. Ngicela uyiphinde leyo bazalwane. Ukwamukela uJesu Kristu ukuthi ayibuse impilo yakho kusho ukuthi wamukele izwi likaNkulunkulu ukuthi izwi likaNkulunkulu aliyibuse impilo yakho. So awenzi noma kanjani, and you don't necessarily do ngokwentando yakho, because eyakho intando igwinywe ubani? UNkulunkulu kuKristu Jesu, amen bazalwane. So in Christ intando yakho, le kuyintando yakho wena, into ayisho sami uyinikela enkosini, wayinikela nentando yakho enkosini, amen bazalwane. Ekuyinikela intando yakho enkosini, wabe usuwamukela intando kaNkulunkulu, haleluya. So your will ayisenayo indawo in your life uma ngabe uzo-operate ngokwezwi kaNkulunkulu, ngoba izwi kaNkulunkulu liyintando kaNkulunkulu, amen bazalwane. So sometimes intando kweyakho ingaphambana nentando kaNkulunkulu, kodwa ngoba wena uyinikelile eNkulunkulu. You have given your life to Christ, angithi? Kusho ukuthi eyakho intando ayisenayo indawo. Kepha intando kuyiyona ezoqhubeka eka Kristu uJesu. Intando yaNkulunkulu. Amen bazalwane. So now kubalekile ukuthi lokhu kusicacele sonke bazalwane, ukuthi izwi likaNkulunkulu, as a child of God, akukho ukuthi you'll pick and choose ukuthi hayi, leli ngiyalithanda, futhi ngizolenza, ayi, leli angilizwa kahle, sorry. Amen bazalwane. Ngoba phela uma uthi khona izothi sorry kulona, kusho ukuthi sakhona indawo la yakhe intando esaphila khona, which would be a problem for you. Amen bazalwane. So let us fully and completely allow the word of God to rule and reign empilweni zethu. Futhi izwi kaNkulunkulu malibuse ngokuphelele kithi. Amen bazalwane. And ekubuseni ngokuphelele ila sizokwazi ukuthi sibone khona amandla kaNkulunkulu ebunjalweni bawo. You will remember bazalwane, uqala lo nyaka mhla ka 31, kuzoba mhla ka 31 20 December 2025, kuzoba u1 January 2026, uNkulunkulu wakhuluma nezimpilo zethu. Amen bazalwane. And the declaration eyavela, abantwana kaNkulunkulu bazokhumbula, kwavela ukuthi this is our year of liberty. Amen bazalwane. Uliberty usho ukuthini? Inkululeko, angithi? Unyaka wani? Wenkululeko. The year of liberty, unyaka wenkululeko. Now khona izwi elithinta ogokunqayela ngaphambili. Amen bazalwane. Nisalikhumbula lithini bazalwane? NgokaJohana ngethi chapter 8 31 to 32. If we'll emphasize kuloko kushiwo uverse 32, uthini verse 32? Niyawulazi iqiniso, iqiniso liyanikhulula. So now we speak of the year of liberty. Amen bazalwane. It means masibheka lelizwi, it becomes clear now ukuthi for that liberty ekufanele ukwazi ukuthi uoperate kuyona as declared for this year, you cannot do so ngaphandle kwani? Kweqiniso. Awukwazi ukuthi uyithole lenkululeko ekumele uyithole ngaphandle kwani? Kweqiniso likaNkulunkulu. Amen bazalwane. So our freedom is in the word. Inkululeko yethu isezwini likaNkulunkulu. Amen bazalwane. And our freedom being or liberty being in the word of God, it means manje kuthini? Kusho ukuthi masiyimisele ngenkululeko ngempela, kubalekile ukuthi senjani? Silamkele izwi likaNkulunkulu. Amen bazalwane. If you'll remember, on that day kuleyo nkonzo leyo isaqhubeka, kwathiwa abazalwane asikholweni. Amen. Yes, it's good ukuthi uyinikele eNkosini. Yes, it's good ukuthi umntwana kaNkulunkulu, you come to church every Sunday, you come on Friday kanjalo. It's wonderful. Kodwa kholwa phela. Hallelujah. Kholwa. Kholwa yizwi likaNkulunkulu. Ngoba ukukholwa izwi laNkulunkulu ikona okuzokwenza ukuthi le nkululeko le which has been declared for you ukwazi uyibona in your life. And I made it clear bazalwane ukuthi ukukholwa, you cannot separate it from ini? Ukwenza kwakho. So if indeed uyalikholwa izwi laNkulunkulu, then kulindelekile ukuthi kubonakale ukwenza kwakho njenganokusho kwezwi likaNkulunkulu. Kulindelekile ukuthi sivume ukuthi. Ingqondo zethu zenziwe zibe zintsha ukuze isimo sethu sizokwazi ukuthi sibe fully aligned to lo uNkulunkulu akulindele. Amen, bazalwane. So ukuze sibe lapho, bazalwane, means we need to receive and accept the word of God. Mase siyavuma ukuthi as much as mhlambe ngaba uncomfortable ngesinye isikhathi okungavela ezwini, kodwa ukwenze, ngoba ekwenzeni kwakho ila khona inkululeko yakho, because it is the truth. Amen, bazalwane. So when we speak of offering la, bazalwane, umnikelo ungena ey'ndaweni eziningi ezahlukene, bazalwane, empilweni yomntwana kaNkulunkulu. Haleluya. And uyakwazi ukunikela ngey'ndlela ey'ningi ezahlukene. Unganikela ngesikhathi sakho. Amen, bazalwane. Unikele ngoqobo lwakho, okuyikona unumber 1, ukuthi wena nikela ngoqobo lwakho first and foremost. Haleluya. Ngoba uma ngabe usunikelile ngoqobo lwakho, haleluya, then everything else ibisiyenzeka. Amen, bazalwane. Ngobani? You first gave your life unto God. Praise God. So la ke engifisa sifocus kukona, ngifisa sifocus, okay, angiqale la ekutheni as we are focusing on the offering, ngifisa sifocus on the offering specifically on the aspect of financial freedom. Hallelujah. Financial liberty. Amen, bazalwane. Shuthi inkululeko makuziwa kulezala ephaketheni. Hallelujah. Inkululeko makuziwa kuphi? Ephaketheni, kulento le khathingi. Hallelujah. Amen, bazalwane. Now you'll understand, angifisi ukuthi ningizwe kabazalwane, offering or ukunikela akusho ukuthi kudila kuphela nendaba yani yemali ephaketheni. Amen, bazalwane. It cuts across, but the one thing we do need to understand ukuthi njengoba angithi mangabe uvuka uye emsebenzini, yonke imisebenzi eyenziwayo, amen, bazalwane, mawuqashiwe nje, uyavuka ekuseni emsebenzini, the main thing, ngisho abanye bangathini, bathini, bathi hayi, i-job satisfaction, hayi ukuthi imali, ukuthi uzohola ekugcineni, angithi, bazalwane? Mawuqashiwe nje, into ekuyiyona esuke iyi-main motivator yokuvuka kwakho imali, yabo, usuku lokuhola. Yabona nje makuthiwa uqashiwe kodwa usuku lokuhola kuthiwa hayi, no, cha, lolo suku lolo alukho, wena nje kuzobonakala nje ukuthi uzohola yini makwenzeka, yabo. Haleluya. Yes, uqashiwe impela, uqashiwe, kodwa makwenzeka, yabo, if it just so happens makwenzeka, yabo, it becomes a problem. Ngeke uvuke, uzothi akudlalwa ngami la. Amen, bazalwane. But if kuwukuthi it's clear ukuthi hayi, njengoba ngivuka la ngizohola, then uthi noma uvuka ekuseni, uvuka ukuthi hayi, ubhekele la suku lo lekuthiwa i-payday. Haleluya. Mangumhla ka-15, ubheke umhla ka-15 kuthi umhla ka-1, shaya i-countdown, yabo. Haleluya. Mawubheka i-end of the month kanjalo nakhona, i-countdown up to that day, and then when you get to that day, victory. Haleluya. Uma luzoshaya lolo suku ungaholi, khona inkinga ke ezokwenzeka. As much as ungabe ulindelekile emsebenzini the next day, amathuba maningi ukuthi uzoshaya ucingo uthi, "Mqashi wami, angiphumeleli ngoba angiholanga, anginayo imali yokugibela," even if ikhona, but ingoba uzoshisa yini awunayo, ukuthi akuzange kuze kufezeke lo ebekumele kufezeke ukuze wenjani uqhubeke usebenze. Haleluya. Now khona inkinga ekuyenzeke, okay, in general abantu ukunotha kwabo noma ukuthi liphile iphakethe kubased ekutheni. Wenza ini? Shuthi umsebenzi wakhe awenzayo. Yabo, eyi, khona abanye abahola kakhulu, khona abahola kancane, kanjalo akufani. So that is for the natural man. Amen, bazalwane. Mangithi lokho kwabantu nje. Not for abantwana kaNkulunkulu. Isitori sethu thina sihlukile as abantwana kaNkulunkulu. Wena as umntwana kaNkulunkulu, you need to understand ukuthi i-prosperity yakho noma i-well-being financially does not depend ekutheni uhola kangakanani. Ngifisa ukuqala lapha. Amen, bazalwane. Okufinyelela kuwena, it's not that determines ukuthi kwenzakalani ngawe mase kuziwa kwezezimali. Amen, bazalwane. But lokho kufinyelela kuwena, it is only showing a start. Amen, bazalwane. Ukuthi wena uqale phi nanokuthi ke from lapho, depending on what you do, sekuzosho ukuthi uyaphi and how far you'll go. Amen, bazalwane. Now we are speaking of the supernatural being la ngithi, bazalwane, abantwana kaNkulunkulu. Njengoba sila endlini, bazalwane, ngiyanifisa ukuthi nginibuze by show of hands, ubani okholwayo yizwi laNkulunkulu? If nje uthi ngiyalikholwa izwi laNkulunkulu ukuthi liyiqiniso, ngicela uphakamise isandla sakho. If you say you believe that the word of God is truth. All right. Ngibona zonke izandla ziphakeme. Amen, bazalwane. Ngisho nesasombululo ngibona ephakamisile naye lapho ukhela. Amen. So now we believe that the word of God is truth. Angithi, bazalwane? It means then we need to receive and accept the word of God as truth. Mhlambe, bazalwane, nizozibuza why ngakhuluma kanje. Amen, bazalwane. If we observe now, sengi-specific to thina nje ahlangene kanje, bazalwane. Ama trends in terms of us nje ahlangene la when it comes to offering, kubonakala ukwenza kwethu kungakufakazeli ukuthi impela siyakholwa ukuthi izwi laNkulunkulu liyiqiniso, especially when it comes to this area ye-offering. Amen, bazalwane. Angithi ngitheni? Ngithe you cannot separate ini lokho okukholwayo nani nokwenzayo. So now you can say, "I believe," but i-proof yaloko okukholwa kwakho yini? Ukwenza. Without ukwenza, then it becomes questionable ukuthi do you indeed believe what you say you believe? Amen, bazalwane. So today, ngenxa yesikhathi, bazalwane, ngasho ukuthi it is an introduction to what we aim at this point to achieve. And njengamanje, bazalwane, ngizonitshela ukuthi mhlambe i-end result yalokho esiqala namhlanje ithini. Amen, bazalwane. Umphumela uthi njengoba sihlangene la sisonke, akekho la endlini ozobe engenzi lokho kushiwo yizwi laNkulunkulu when it comes to offering. Amen, bazalwane. Hallelujah. Sonke we will do it ngokuthembeka, sonke we will do it cheerfully futhi. Amen, bazalwane. We give cheerfully and we give honestly phambi kwaNkulunkulu. Amen, bazalwane. That's the end result, and there's a specified period esizoyenza. Yabona, ikuyona le nyanga le ya February, ngosizo uNkulunkulu, when it comes to the end of this month, sonke la endlini kuzobe ku clear kuthini without a doubt ukuthi exactly what is it that God expects of me, and then mase lonto uyayenza futhi, which is why, bazalwane, we will not go back kakhulu in terms, because sometimes I know into ekuyenzeke makufundwa khona into efike yenzeke, so the time sisayilanda emumva siza nayo, omunye alilahleke khona lapho, agcine sengasazi ukuthi konje kwenzakalani la. Amen, bazalwane. So ngifisa ukuthi at this time. We'll focus kakhulu kulokhu ekufanele sikwenze thina. That's which we need to do. That is what we'll focus on. Amen, bazalwane. And ekukuvezeni sizokubheka apha futhi konke, so sikuthola kuphi? From izwi kaNkulunkulu. 'Cause angeke kusize ukuthi nginitshele into ecatshangelwa yimina. Mhlambe ngenye inkathi ngenje sengingena nowami umqondo lapho. Amen, bazalwane. So that's why we need to base everything that we do ezwini kaNkulunkulu. Because we are indeed a Bible-based church. Amen, bazalwane. So being that, what does it mean? It means asenzi ngokuthanda kwethu, kodwa senze njengokusho kwezaNkulunkulu. Amen, bazalwane. So since we do njengokusho kwezaNkulunkulu, then let us do so ngokuthembeka. Amen, bazalwane. So bengisasho ukuthi ukwenza, our actions when it comes to this area, they don't seem to show. Now, ngoba nina nabantwana baNkulunkulu abamthandayo uNkulunkulu, futhi abakholwayo ukuthi izwi laNkulunkulu liyiqiniso. Sekusobala ukuthi as much as ngenze ukuthi well, in times past there was a teaching in this area, but cishe somewhere somehow khona labantwana baNkulunkulu bengazange bayibambe kahle igist yokwenza kwezinto. Amen, bazalwane. Ngoba phela nina niyamthanda uNkulunkulu futhi nina niyakholwa ukuthi izwi laNkulunkulu liyiqiniso. So if now there's a difference between the action nokukholwa kwenu, it can only mean one thing. Kusho ukuthi khona ukusilela olwazini okukhona. Amen, bazalwane. Hence the necessity ukuthi sikwazi ukuthi sibuyele back kule ndawo le. Amen, bazalwane. Praise God. Ngizofisa at this time singangeni kwesokuthinta ezwini laNkulunkulu. Ukuthola nje mhlambe from abazalwane nombani la endlini ongavuka ukuthi yena achaze. Kodwa mawuthi ayikho phamisayo, then I can choose anyone. Amen, bazalwane. Ukuthi ngokwazi kwakhe, if you can just in summary, yini elindelwe uNkulunkulu kuthina when it comes to umnikelo in this day and age? Mayikhona imzalwane ongasho ukuthi hayi bazalwane, and kulokhu bazalwane kunokwenza mhlawumbe uthola ukuthi okuchazayo akukho 100%, ayikho inkinga. Angithi njengamanje besingakayenzi i-review, asikayenzi i-revision ngokwezwi, so even if ngathiwa khona la engekho 100 khona, it's fine, but just ukuthola kubazalwane ukuthi what's their understanding when it comes to this area. Nangu mem. Amen. Amen, bazalwane. Ngokokuqonda kwami emnikelo, amen, bazalwane. Uthi uJohn, konke esiyikho nesinakho kuvela kuye. Okusho ukuthi thina sinalutho, bazalwane. Amen. So now we need to go back and give thanks unto the Father who gives us. Angithi amen, hallelujah. Mese ke ngale kwi Old Testament uNkulunkulu ufundise kakhulu ngomnikelo ngale, but khona into ayi-emphasizayo athi they must give best. Amen, bazalwane. This is what I will share. Etohweni lami, uma sekuyi Sunday, ngiyabona ukuthi nginamalini. Into engiyenzayo, angiwubheki u10% walowo mali ekhona, but I take the best note enginayo engiyenzile every Sunday, ngize nayo la, ngoba umuntu engifuna abusise umsebenzi wezandla zami ulo ngabonwa. Amen, haleluya. Into eyenza ukuthi uNkulunkulu amukele umhlatshelo kaKhayini kuno kaAbel kunokaKhayini ukuthi uAbel, he gave the best. So lento yokuzongela wena, hawu bazalwane, uthi uJesu ebuka, wayeyibuka iminikelo kanje, abazalwane bayanikela, uJesu wabuka. Ebuka ubani? uJesu uyanibuka nifaka, niyanibona ukuthi sifihla kanjani. Masofaka la, kodwa uJesu wayesibuka ukuthi sifakani kangakanani. Wezwakala uJesu ukuthi lo wesifazane anokhuluma ngaye izizwe zonke, ngoba uye onikele kakhulu kunani nonke. Why? Because he gave the only thing he had, she had. Amen. Hallelujah. So we're getting an aspect la when it comes to offering. Uthini? You give the best of that which you have. Amen, bazalwane. All right? Yes. It's true, bazalwane. Amen. What else? Because there is a lot when it comes to umnikelo. Umama, she covered a certain aspect. But kuthina bazalwane, is there anything else mhlambe omunye kuthina ofisa ukuthi ayisherish? Yini eniyenza? What do you do? That's the question. Yonke engifuna ukuyazi ukuthi okay mina ke this is what I do. Amen bazalwane. And this what I do is based on this. Hallelujah. Nangu mem Mamdlamini. Amen bazalwane. Ngiyabingelela egameni kaJesu. Mina ngike ngaba nema challenges ngematoho, especially mangifika la Thekwini. So kwathiwa mangithola ifundiso zekuqala, ngakhona ukubona ukuthi okay, kusho ukuthi ngiyimisa la. Ngithe mangithola ifundiso bekula ko July, kwabe sokuthi makuqala unyaka asenginelwazi kokuthi into ezowenza umsebenzi wami uhlale uqinile, unesibambiseko, kokuthi ngibokhipha i-first fruit. I-first fruit ngileli holo lami lekuqala lengitafike ngilitholele emsebenzini, engizokhuluma kulo kokuthi simakade makunema short time mina angene kuma short time, makunokwenzeka kokuthi ngilo leli zongikhulumela for unyaka wonke. And kuye kube angazi noma inhlanhla, ngoba ngiye ngivame ngingasebenzi iviki lonke, njengoba mangifika ngisebenzile kubabo 4 days ngifike, but ngimake sure ukuthi ngilithatha njengoba njalo and ngikhona ukuqhubeka ngiphile. Ngisuke ngibuye emakhaya abazalwane kunzima, kepha ngiye angikhohlwa, ngoba sengike ngabona mabaqala bashake abantu kokuthi hayi, izimo azisekho right, kweshumi kwami i-first fruit yami yanilandela, then ke nokweshumi kwami ne-offering yami. Amen. Hallelujah. Siphi sikhona esinye isandla? Oh, thank you. Ngiyababingelela abazalwane, ngiyabonga. Nami uku-adda kuloko abantwana bakaNkulunkulu abakhuluma ngakho. Amen. Mina ke kumina umnikelo indlela owambuleka ngami bazalwane ngayo kimi. Ukubheka uNkulunkulu kuqala enikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, engenayo futhi enye. Wanikela kubantu ababi ngendodana yakhe. Wanikela kungekho okuhle sikwenzile. Manje lento yangifundisa empilweni yami ukuthi kangakanani kimina uNkulunkulu wanikela ngokuqala nokugcina kwakhe indodana yakhe. Empilweni yami ke bazalwane, umnikelo mina indlela owenza ngayo ekuzinikeleni kwami eNkosini, I think lokho kokunye ngake ngakushare ngelinye ilanga kubantwana bakaNkulunkulu. Ekuzinikeleni kwami eNkosini, bengisanda ukuzinikela bazalwane, kodwa ngangidluwa yileli lizwi kakhulu ukuthi mase kuyonikelwa. Ekuzinikeleni kwami futhi ngichaze ukuthi isimo nje financial sasingahambi kahle. Amen. Ngaloku ngizwa lento ukuthi uNkulunkulu wanikela ngozelo yedwa othandiwe wakhe. Ki nami kufike ukuthi Nkosi yami, ngiyababheka mabayonikela abantu. La ngangikhona abazalwana abanye yazifakwe endlebeni kanje imali u200 bafakwe kanje. Hey, yeah. Ey, ngibheke u200 umuntu mase ubeke nje, ngibheke Nkosi. Ngiyonikela nje mina, angiphethe kwaphepha ke, mhlambe leli lihlaza nami, mhlambe bengizoliveza kanje, angazi. Kodwa uNkulunkulu mhlambe wenza ukuthi ngingabi nalo ngaleso sikhathi. Amen. Engisho ukuthi umnikelo nowami, bazalwane, khona ilanga ubaba naye wayesa esaphelele ngala, esawufuna naye ngaseGoli emnikelweni. Ngangifuna nami ukuthi lento yenziwe uNkulunkulu ingathi nami ngingayenza. Ngase kubizwa isikhathi sokunikela ke, bazalwane. Angazi nami yini yayingisusa kuqala kubanye bonke besahleli, kusethi usuzonikela, ngazibona mina sengiyonikela. Ngangiphethe u2 rand. Amen, bazalwane. Amen. Ngoba uwona enganginawo wokuqala nokugcina ekhaya. Amen. Wawungekho omunye kulo 2 rand. Yathi sisalungise kuseni, sisalungisele kuye enkonzweni, kwafika umuntu, ngoba ngumuntu ke ophiwe ezandleni ke. Wabona izandla zami, uNkulunkulu ngathi wayenza indoda. Uyazizwa noma ixhawula siqinile. Ngiyatshala, ngenza konke, into eningi ngiyazenzela nje mina, bazali. Ngikhuluma iqiniso, izandla zami ziqinile, uNkulunkulu ngathi wayenza indoda mayenza mina. Kwase kufike umuntu ozothenga upelepele kuseni before sihamba siye enkonzweni ngalo 2 rand. Ngathi, "Awu, ngabonga kuNkulunkulu, ngingazi ngiyonikela ngani ngoba sekufike lo 2 rand, ngiyonikela ngawo." Kodwa engqondweni yami kwake kwathi ngizofonela ubaba ukuthi, "Baba, eyi, ngiyangazi impuphu esizoyipheka yogcina namhlanje, angazi kusasa sizokwenza njani." Kwakune-container, amafoni angakabi maningi kanje, bazalwane, la gcwele gcwele nathi amafoni. Kwakune-container esasifona kuyo mase sizodlula siye enkonzweni. Iy'ngane zithi, "Ma, uthi ozofonela ubaba." Ngithi, "Hayi, uzofona sesibuye." Kodwa yathi ubiza umnikelo, ngayaqala ngifuna ukubheka lento. Ngangilangazelela, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu lokhu akonzile ngathi nami ngingakwenza. Nganikela, bazalwane. Sesibuya, ma ukuthi ufona, angithi, "Hayi, asihambeni siye ekhaya." Nasekhaya ngazi kuyodliwani nje ngoba sifika impuphu ikhona, ngingayipheka. Nasensimini njengomuntu otshala, ingane zikhathele mfino, ngawokho umfino, kodwa zikhathele nazo, bazalwane. Amen. Yathi ngehla, bayazi kwami kuyehlela, ngehla lapha wayesememezile umakhelwane, "Hayi, leli sonto lenu aliphumi manje, sesisayikhelela thina, sifuna ukwenza ushatini." Ziyabuya ke lezi ezinephesenti. Ah, mina, oh, nayi ingane ke sesiyithumile izokunikeza, uphethe u20 rand. Mayiphethe u20 rand, ngithi mina, "Nikhiwa malini?" "Yona leyo mali, ithatha siyikhelele ngoba leli sonto lenu aliphumi." Ngithi, "U20 rand?" Abayokhala ngo20 rand bakhe nje lokuthi bazokwenza ushatini. Hey. Ha, ngathi, "uNkulunkulu, nginikele ngo2 rand, ubuyisa u20 rand." Hey, Almighty God. Hey. Ha! Ngathi imali ingane lazo izwenza igrosa, igrosa yalana iyazeke yamaveji enye, bazalwane, ahlukehlukile, namafruit, ahamba namafruit, into zakhona zazithide o2 rand, 2 rand, 2 rand. Niyayibheka igrosa engabuya nayo lapha ka20 rand. Ngisho ukuthi empilweni yami kungisebenzela kwakho, bazalwane, ma nginganikelanga ngale ndlela mina ezintweni zami khona okubhedayo, ngangathembeka nje kuNkulunkulu, khona okubhedayo okuzongilandela mina. Ngikhombisa ukuthi angithembekanga kuNkulunkulu. Yilento engabona ukuthi umnikelo unamandla. uNkulunkulu ngokwakhe, kodwa uyafuna ukuthi wena usukwazi okwakhe, wena wenzani. Yileyo ndlela engayibona ukuthi, hey, umnikelo kumina unamandla kakhulu, bazalwane, futhi uyangisebenzela ngempela, ngoba kukhona isikhathi esike ngasibona kubhuti uMudikisi Banzima, kade ithembisiwe, kade sekubuzwe nala kade esebenza khona. Lelo sonto wayeze ngalo la, ngikhala, ngafaka imali, ngikhala emamvulophu. Ngathi, "Nkosi, ngicela manje uNkulunkulu, uma ngabe ngiyakhonza kahle, thembekile, ngicela impendulo ngiyilindele kulona leli sonto ukuthi lengane iyabizwa manje, ngoba ngiyasibona istress esiphezu kwayo God. And siyenza nezinto eziphuma eceleni." UNkulunkulu emuhle ke, bazalwane. Wafonelwa ngolesine, mina nginikele ngolesihlanu. Mighty God. Ngosonto. Ngomnikelo sengithi nje, "Nkulunkulu, ngale Hallelujah. ngizocela nje uphendule." uNkulunkulu ke, bazalwane, wangiphendula. Umsebenzi womnikelo kimina wenza into eziningi, bazalwane, kakhulu. Hallelujah. Praise the Lord. Siyambonga abantwana kaNkulunkulu besasherishile ngendlela abasherishe ngayo. Amen, bazalwane. Ngenxa ukuthi isikhathi sethu. Sesihambile, amen bazalwane. Uma manje ndingathi siyaqala singena ezweni, sengingakhona abalimalayo, amen bazalwane. Khona bazophuma sekubuhlungu umqala bethi lapha emumva, amen. Bebheka ukuthi awu now ushaya u11, amen bazalwane. So this is what I'm going to do. Ngoba njengishilo ukuthi i-target yethu angithi February, shuthi sobe siqhubeka lana next week and even that other week, amen. In that time sobe sesikwazile ukuthi sikhave yonke into ngokusiza uNkulunkulu, amen. There will be a time, shuthi next week, this is how we'll go. Ngizonikeza bazalwane ama scripture references engifisa ukuthi ke sithi ukwaphenya nje, amen, kulesi sikhashana, amen bazalwane. And ngiyacabanga ukuthi vele la the majority of us vele sinayo access kwi group, if not all of us, amen bazalwane. So ngizowaposta khona kwi group wonke, then sizokwazi ukuthi silandele nga one by one, amen bazalwane. Usawedwa at the comfort of your home, your homework enginikeza yona leyo bazalwane, amen. Then mase sesifika on Sunday, next Sunday, will then be dealing noku sesithatha ini umombo walento esiyithola kulama scripture references engizobe nginikeze wona, umongo wawo so bese sidila nawo, amen bazalwane, ukuthi what do we get la and what does it mean for you manje. Nayibona into le bazalwane? Futhi in other words, we look at what the word of God says and then mase sesibhekile ukuthi izwi laNkulunkulu lithini, mase siyasho ukuthi i-action elindeleke kuwena in response to this word it. You understand abazalwane? So we nal izwi, now action, nal izwi, now action. Now that is to make it completely and absolutely clear kuthina sonke ukuthi what is it that is expected, amen bazalwane. Because what can happen if sizofunda, yabo nje ngizonikeza ukuthi niyofunda emakhaya, omunye nomunye uzobe nakwakhe interpretation, mhlawumbe abe nayo uma ngifunda mina naku ngithi mina naku, yabo kanjalo, which is why now it will be important to align everyone in the same direction ukuthi this is what we are getting from izwi laNkulunkulu and this is the action that is expected of you. Hallelujah. Ngobani? We cannot separate ukukholwa kwethu nani nokwenza kwethu. In closing for today bazalwane, ngifisa si understand lokhu. KuNkulunkulu kuphelele konke, amen bazalwane. His supply is unlimited, amen bazalwane. Okusho ukuthi whatever it is, noma yini ongayithola uNkulunkulu ayinamkhawulo, amen bazalwane. KuNkulunkulu noma yini oyilangazelela konke kuphelele kuyena, noma yini esifisa konke kuphelele kuNkulunkulu, amen bazalwane. So his provision, it's unlimited, amen. Futhi ayinamkhawulo. Now you need to understand something very important ukuthi uma ngabe sekuziwa enkosini bazalwane, iformula, the divine formula for ukwenzeka kwezinto ayifani neformula yani yehlabathi, amen bazalwane. I-divine formula noma i-divine procedure, it can be something ebonakala engathi hayi lento le ngempela isingawenza umehluko in my life, kodwa kwenzeke, amen bazalwane. Cause uzothi uma uyibheka wena ubone ngathi ngesinye isikhathi kunokuthi uye phambili ngathi lento ngiyise emumva, but if you are doing lento uNkulunkulu athi yenze, then rest assured ukuthi akukho kuye emumva, but we are phambili consistently. There is always progress. Now you see, if you are to give unto God, uthembeke when it comes to offering ngandlela fanele uthembeke ngayo, this is what you do. Wena uhamba, angithi yabona, masathe ukuthi wena uyi-appliance. Nje njengani appliance noma yini into exhunywayo, yabo. Nayi plug. Leya plug leyana imele ini? I-supply yaNkulunkulu. Ngiyizwa lonto. Wena uyi-appliance eno 3 pin plug lo. Yabo? When you do lento eshiwo yizwi kaNkulunkulu. Now with any other aspect, but la specifically for umnikelo. What you do is uyayithatha i-3 pin plug yakho uhambe nayo. Nayi socket outlet lapha. You plug your 3 pin plug kwini kwi-socket. Shuthi plug suyayixhuma, makuyiketele suyalixhuma ikatele kube odongweni ukuthi likwazi ukuthi kanjani lamukele ugesi. In the same way, now you plug into the divine supply, that unlimited supply yaNkulunkulu. Amen bazalwane. So when you plug into the unlimited supply, la kade khona khona ama limits empilweni yakho. Amen bazalwane. Lawo ma limits lawo aqedwa i-unlimited supply kaNkulunkulu. La iholo lakho belizohamba liphele khona. I-unlimited supply kaNkulunkulu takes over. Ukwazi ukuthi wenze izinto ubungeke usoze wakwazi ukuzenza ngokwakho. But because you are connected, now there is that flow from the unlimited. Amen bazalwane. We need to have that understanding bazalwane. Ukuthi I'm connecting to the unlimited supply of God. So in so doing, noma ngabonakala engathi kuyaphela mhlambe ngaleso sikhashana. But I'm connected. So being connected, you have nothing to worry about. And impilo yakho izokufakazela lokho bazalwane. Uzobona izinto ezingabonakali nje ordinarily because you are connected. Bazothi bekhala wena bethi hawu kwazi kanzima uJanuary uphela kanzima wena usenaleni wena you have more than enough. Bekhala because you are connected to a different economy. Khona economy yezulu kube khona economy yala. So now thina sine advantage yokuthi sikwazi ukuconnecta kwi-economy yezulu unlimited. And the direction to do so siyithola ezwini kaNkulunkulu. So as we do lento isho izwi kaNkulunkulu, what we are saying is you are connected. You see, when you connect, it's important ukuthi masuxhumile uphinde onise laphana. You must switch on. Amen bazalwane. Ngoba ungafika uxhuma uma ungasishile on kuba ngathi awuxhumile. But you need to switch on. Meaning that each and every aspect when it comes to offering, when you must make sure ukuthi you are very clear ukuthi oh athini, okay, there must be an appliance, all right, and then kube khona intambo, okay, kube khona i-3 pin plug, all right, ixhume lapho, okay, Mr. Onisa, then you see the results. Amen bazalwane. So now if you'll observe everything njengokusho zaNkulunkulu, I guarantee you 100%. Amen bazalwane. Ngeke ungawaboni amandla kaNkulunkulu amangazayo in your life. Praise the Lord. So we need to have that understanding bazalwane. As we proceed, focus ngokuphelele ukuthi I need to really focus and do lento le eshoyo because I'm getting a formula of being connected to the unlimited. Praise the Lord. Bengifisa bazali ngalesikhathi ke sisukume nje simbonge uNkulunkulu ngase vezile phakathi kwethu namhlanje. Mnini mandla onke, udumo lonke nawo bonke ubukhosi ngobakho. In the name of Jesus Christ.